Yiwet n tmeṭṭut tehlek, 12 iseggasen nettat tettazzal d idammen. Tenɛettab aṭas gar ifassen n ṭṭebba. Texṣer ayen akk i tesɛa, meɛna ur teḥli ara, terna tenṭerr akter. Mi tesla heddren ɣef Sidna Ɛisa, tennul ajellab-is. Sidna Ɛisa iḥuss i yiwet n tezmert teffeɣ seg-s. Yezzi ɣer lɣaci, yenna: "Anwa i d-innulen ajellab-iw?" Inelmaden-is rran-as: "Aql-ik gar lɣaci, teqqareḍ anwa i d-innulen?" Tameṭṭut-nni, mi twala ayen yeḍran yid-s, texleɛ, tettergigi. Tenna-yas akk tidet. Master, I have suffered an issue of blood for 12 years, and I knew if I could just touch thy clothes, that I would be whole. Daughter, Yenna-yas: "A yelli, thy faith hath made thee whole. D liman-im i kem-yesseḥlan. Go in peace. Ruḥ di lehna. And be whole of thy plague." Aql-ikem teṣfiḍ si lehlak-im. Imiren kan, ḥebsen idammen-nni, tḥulfa i yiman-is teḥla seg waṭṭan-is.